siin on Eesti laevsaartis Sillamäelt, sõitsime läbi Läänemere, kuni jõudsime Põhjamereni. Käisime Shetlandil, Fääri saartel, Islandil, siis me jõudsime Gröönimaale, läksime Jan Mayenile, siis tuli 5-päevane sõit Teravmägedele. Ja siis tulime tagasi Tromsösse. Ja laev suundub siit tagasi sama teed pidi. Minu nimi on Jaan ja ma olen 12-aastane. Ma käin Rocalmare koolis. Ma käisin reisil Svalbardil, Gröönimaal ja Islandil. Ma olin seal 4 kuud, võib-olla natuke vähem. Me olime seal laevaga, mis on 24 meetrit pikk. Ma olen kõikide asjade huviline. Mul ei ole kindlat asja, mida ma teen. Ma lihtsalt proovin kõik asjad, üritan enda elu jooksul läbi proovida. Mitmel maal sa reisinud oled? Ma ei ole selles isegi kindel. Ja ma ei ole isegi kindel, kas mu vanemad on. Pikemad või suuremad retked oli üle-eelmine aasta sama laevaga. Sõitsime Antarktikasse. Mind siis terve reis ei olnud, kuid ma olin seal kuu ja 1 nädal. Pikad retked, need on huvitavad sellepärast, et kui sa kuid laevas loksud niimoodi, siis näiteks esimesel päeval, kui sa maale jõuad, sa suudad vaevu püstigi seista, sest jalad lihtsalt on harjunud sellega, kuidas sa loksud laeva peal. No, see on see, et on kodune tunne võõrast kohtadest nõuab harjumist. On lahkudes ikka kurbust, nii Eestist kui ka välismaalt. Aga no, lahkudes on hea tunne, et nüüd jõuad kodumaale.